gouvernman pran bann mezir, Berenger vinn dir ou insoutenab. Me ki insoutenab? Nou pe fer krwasans. Nou'nn ariv krwasans 3.9%, ankor insoutenab mem. Insoutenab ki zordi nou ena enn nivo somaz pli ba ki sa pei la inn kone. Lane dernier pou bidze, mem son. Li ti dir ou bidze Panadol, ankor enn fwa, biensir, plizier mezir elektoralis. Mo pa anvi mank respe Misie Berenger, me mwa mo krwar li nepli tro tande kan li koze. Mo pran lexanp fournitir karbiran a Moris. Ki li pa finn dir depi ki minis Gungah inn anonse ki finn lans enn tender internasional? Me bann kamarad, mo retourn zot an 2012. Limem, li ti pe demann reziliasion kontra Mangalore Refineries. Bann kamarad rapel, 2012, mo pa pe invant nanye. Ek limem ti pe dir ki MMM ti touzour kont laprovizonnman dipei, enn karbiran dipei opre enn sel fourniser. Li ti pe dir State Trading Corporation bizin lans enn apel dof internasional. Aster, kan lapel dof internasional inn lanse, me li kontigne avek so latitid defetis, mo bizin dir. Mo kone li pa fasil, perdi eleksion apre eleksion koumsa, bat dan latet sa mo fer. Inn aparet akote Mugabe, Siseko. Mo krwar tou kamarad inn gete Jeune d'Afrique. Li la, li bizin plito dimande kouma pou fer pou netway sa repitasion sal ki li'nn gagne dan sa magazinn la, kan bann la met li akote so bann gran kamarad, kot ki'nn dir, get sa tit la, zot, La main dans le sac. La main dans le sac. Sa dimoun la zordi pe sey vinn imit ou Premie Minis, enn Premie Minis ki'nn amenn la, nou fek selebre le 2 an de CSU, bann kamarad, enn Premie Minis modern ki pe amelior nou pei, misie la pe anvi imite, li pe dimann, donn li sizesion lor Facebook pou li fer, kapav fer so manifes elektoral. Pa pe kone kot pou poz kandida. Tou lider politik ena enn sirkonskripsion. Xavier Duval, 18, Bérenger, 19, pou Premie Minis, biensir, tou dimoun kone li dan 8. Sa la pa mem kone kot pou poz kandida, pe poz kandida lor Facebook virtiel. Parski